so sadia godang pinasuna. Jadi adong songon ba, songon ba. Ba tulang. Wow. Sebenarnya grogi dah malam. Basa. Na godangan bintang tamu, suara bintang ade, bintang, na godangan bintang. Adong parsuara tolu. Adong parsuara dua. Adong parsuara dua. Dia. Adong parsuara sada. Jadi, songon na grogi dah, Bang. Bah, na ba do grogi na. Sedangkan au grogi do. Oke lah. Baik. Tepuk tangan untuk Sobat Tio. Oke. Ada di sini personil dari orang ketiga. Nga jelas taboto i kan, na basa trio. Iya. Partolu ni muse do. Iyo kan, dia makin. Nggak tahu, ningku. Unang ala personil ni na basa trio, iyo kan, dia ningku. Anggo adu pancoro main ningku. Alai anggo martolu, ampun dah ningku. Oke, langsung. Bunga di Holland satu nomor manis buat Boru Hutauruk. Oke. Yang jauh-jauh datang dari Solo. Kopi apa kabar ini? bohimi dohot lesong pipimi hasina dohot parengkelmi na nengkel supingmi pasuda rohami. Karena susah pikiranki dibahen ho. Godang pinodo di rohangku, cinta hian do ahu tu ho. Sayang hian do ahu tu ho. Hasian. Mandongan pe hita hasian, nang pe so marrongkap ahu dohot ho, hita na mardongan, hita na mardongan, halak na hulasa. Hita